Фи пщэдджыжь фӏыуэ студием щӏэсыр Кушпэ Маринэщ. Иджыпсту фыщыдгъэгъуэзэнщ ди хэгъэгум и къэхъукъащӏэхэм. Нэхъыщхьэхэр кӏэщӏу. Къэрэшей-Шэрджэсым и парламентым и депутатхэм иджыри зэ республикэм и ӏэтащхьэу Темрезов Рашид хахыжащ. Мы махуэхэм иджыри хэхыныгъэ бжыгъэ зэхэтащ. Республикэм щекӏуэкӏащ ди хэкуэгъу Къардэн Зэмахъшэрий Къасым и къуэр къызэрыхъурэ илъэсищэ зэрырикъум теухуа фэеплъ пшыхь. Черкесск къалэм дэс Зэбагъуэ Къанщауэ и жыг хадэм псысэхэм къытхуаӏуатэ жэнэт хъыбархэм укъыщыхута къыпщагъэхъу. Махуищкӏэ къэралым щекӏуэкӏащ Урысей Федерацэм и Думэм и депутатхэм я хэхыныгъэр. Къэрал хэхакӏуэ комиссэм къызэритымкӏэ, япэ ищащ Зыуэ щыт Урысей партыр, абы къыкӏэлъокӏуэр Коммунист партыр, ещанэр Справедливая Россия партыращ. Къэрэшей-Шэрджэсым хэхыпӏэ участкэу 193 щылэжьащ. Езыхэр зыхуей кандидатхэм папщӏэ ӏэ яӏэтыну ӏэмал яӏащ республикэм щыщу нэрыбгэ 700-м щӏигъум. Абы ящыщу хэхыныгъэм хэтар 190-м фӏокӏыр. Хэхыныгъэр зэрекӏуэкӏым зэпымыууэ кӏэлъыплъахэщ зи кандидатхэр езыгъэтха политикэ партхэм я лӏыкӏуэхэр, блогерхэр, жылагъуэ зэгухьэныгъэ щхьэхуэхэм я пашэхэр. Псори зэхэту ахэр нэрыбгэ минитӏ хъухэт. Урысей Федерацэм я Къэрал Думэм и депутатхэм я хэхыныгъэм къинэмыщӏауэ мы махуэхэм Къэрэшей-Шэрджэсым и щӏыпӏэ жылагъуэ бжыгъэми хэхыныгъэхэр щызэхэтащ. Абы къинэмыщӏауэ, фокӏадэм и пщыкӏубгъум Къэрэшей-Шэрджэсым и парламентым щыхахащ ди хэгъэгум и ӏэтащхьэр. Депутатхэм иджыри зэ хахыжащ Темрезов Рашид Барсбий и къуэр. Рашид Борисбиевич, скажите, пожалуйста, какие приоритетные цели, задачи вы ставите перед собой, вступив в должность? Ну, для меня были, есть и остаются самые главные приоритетные цели. Это те цели, которые ставят национальные стратегические цели и задачи, которые перед нами ставит наш президент, президент Российской Федерации Владимир Владимирович Путин. И, конечно же, наши жители. Это улучшение качества жизни жителей Карачаево-Черкесской Республики. Я хочу поблагодарить президента Российской Федерации за то, что он внес мою кандидатуру на рассмотрение парламенту республики, депутатов Народного собрания парламента, которые проголосовали, ну и, конечно же, в первую очередь всех жителей нашей республики. Для меня ближайшая перспектива, ближайшие 5 лет работы, это в первую очередь, конечно же, чтобы чувствовать, слышать, видеть все те чаяния, которые сегодня, и те задачи, которые перед нами ставят жители. И я все постараюсь сделать, все, что от меня зависит, и я, и моя команда, для развития нашего родного региона, родного края в составе сильной, могучей и мощной Российской Федерации. А махуэ дыдэм Къэрэшей-Шэрджэсым и ӏэтащхьэ Темрезов Рашид ди республикэм къыбгъэдэкӏыу Урысейм и Совет Федерацэм и сенатору игъэлъэгъуащ иужьрей илъэсхэм а ӏэнатӏэр зыгъэзэщӏа Къэзанокъуэ Кърым. Къэрэшей-Шэрджэсым и правительствэм и тхьэмадэу Темрезов Рашид игъэлъэгъуащ Аргун Мурат. Абы и пэ ар лэжьащ хэгъэгум и промышленностымрэ энергетикэмрэкӏэ министру. Правительствэм и тхьэмадэу лэжьа Уэз Аслъэн Къэрэшей-Шэрджэсым и пенсионный фондым и унафэщӏ хъуащ. Мы махуэхэр адыгэ лъэпкъым хуэгъэза ӏуэхуфӏ куэдкӏэ гъэнщӏауэ щытащ. Фокӏадэм и пщыкӏубгъум Налшык къалэ и деж Дунейпсо Адыгэ Хасэм и епщыкӏущанэ зэхуэсышхуэр щызэхэтащ. Абы къеблэгъахэт адыгэхэр зыщыпсэу къэралыгъуэхэм хэкужьым щыӏэ Адыгэ Хасэ къудамэхэм я лӏыкӏуэхэр. Къыхэгъэщыпхъэщ Дунейпсо Адыгэ Хасэр къызэрызэрагъэпэщрэ мы гъэм илъэс 20 зэрырикъур. А пӏалъэм къриубыдэу анэдэлъхубзэр, хабзэр, щӏэнхабзэр хъумэным теухуауэ лэжьыгъэшхуэ зэрырагъэкӏуэкӏар. Конгрессым и лэжьыгъэм упщӏэ куэд щыхэплъахэщ икӏи иджыри зэ Дунейпсо Адыгэ Хасэм и тхьэмадэу Сэхъурокъуэ Хьэутий хахыжащ. Ди гуапэ зэрыхъунщи, мы зэхуэсышхуэм и деж гулъытэ къыхуащӏащ ди телевидением и адыгэ къудамэм и унафэщӏ Къэрэшей-Шэрджэсми Адыгэ Республикэми я щӏыхь зиӏэ журналист Щакӏуэ Мусалий. Абы къыхуагъэфэщащ Дунейпсо Адыгэ Хасэм и щӏыхь тхылъымрэ дамыгъэ лъапӏэмрэ. Адыгэ зэхуэсышхуэр щиухым абы кърихьэлӏахэр ирагъэблэгъащ адыгэхэм я махуэм теухуа Налшык къыщызэрагъэпэща махуэщӏым. Мы ӏуэхугъуэр зэрызэхэтам убгъуауэ федгъэплъынщ гъубж къакӏуэм. Тхьэмахуэ кӏуам Черкесск и деж щекӏуэкӏащ фэеплъ зэхыхьэ ин. Ар теухуауэ щытащ ди хэкуэгъу цӏэрыӏуэ Къэрэшей-Шэрджэсым и облисполкомым и тхьэмадэу, апхуэдэ къабзэу крайисполкомым и тхьэмадэ къуэдзэу илъэс куэдкӏэ тета Хэку зауэ иным и ветеран Къардэн Зэмахъшэрий Къасым и къуэр къызэрыхъурэ илъэсищэ зэрырикъум. ӏуэхугъуэр щекӏуэкӏыр Урысейм и пощтым и хэщӏапӏэу Первомайскэ уэрамым тетым и дежрат. Ар зэрымыщӏэкӏэ къыхаха щӏыпӏэкъым. Къэрал къулыкъущӏэ жыджэру дунейм тета Къардэн Зэмахъшэрий и сурэтыр маркэу тету письмоулъэ экземпляр минищэм хъууэ къыдагъэкӏащ. Ар Урысейм и пощтым и гъащӏэм къыщыгъэсэбэпын щӏамыдзэ щӏыкӏэ къэрал къулыкъущӏэ зэхуэмыдэхэр, Къардэн Зэмахъшэрий и ӏыхьлыхэр, и ныбжьэгъухэр зыхэта ӏуэхугъуэр абы пэублэ хуащӏащ. Фэеплъ зэхыхьэр езыгъэкӏуэкӏа Къардэн Зэмахъшэрий илъэсищэм теухуа тхылъ къыдэгъэкӏыным иджыпсту телажьэ журналист цӏэрыӏуэ Абидокъуэ Люсанэ псалъэ яритащ Ищхъэрэ Кавказ МРЦ-м и унафэщӏым и къуэдзэ Микушин Юрийрэ Республикэ пощт нэхъыщхьэм и унафэщӏ Лайпанов Ахъмэтрэ. Надо сказать, что не все люди попадают на эти конверты, а только те, чье служение обществу двигает этот народ дальше. Поэтому, Карачаево-Черкесия, гордитесь своим сыном. Горд тем, что вот именно вот такие выдающиеся личности, которые вот должны, и наше будущее поколение должно о них не забывать, чтобы это жило вечно. Лайпановым къыхуриджащ мы ӏуэхугъуэм техуэу зэхагъэува Къардэн Зэмахъшэрий сурэтыр къызэрыщ мыхъурыр конверту хъуам трагъэуну. Абы иужь Зэмахъшэрий и къуэ Къардэн Владимир и адэм и фэеплъыр мыкӏуэдыжын щӏыным телэжьа псоми фӏыщӏэ яхуищӏу захуигъэзащ. Хочу выразить от имени всего нашего рода огромную благодарность прежде всего народу и руководству Карачаево-Черкесской Республики за то, что оценили. Си гуапэ дыдэщ Къэрэшей-Шэрджэсым и зыужьыныгъэм ди адэм хуищӏа хэлъхьэныгъэм, абы къылъыкъуэкӏа щӏэныгъэмрэ ӏуэху илэжьахэмрэ апхуэдэ уасэ зэригъуэтар. Адыгэ Хасэм къыбгъэдэкӏыу яжетӏауэ щыта, ди республикэм и унафэщӏым хуэттхри, мы Къардэн Зэмахъшэрий щхьэкӏэ мис мы илъэсым цӏыхухэр зэхуашэс, зэхуэтшэсу, абы щхьэкӏэ мероприятиехэр едгъэкӏуэкӏыу, мис апхуэдэ унафэ дыщӏат. Нтӏанэ главам зэрызыхуэдгъэзар мыра, абы и цӏэкӏэ бюст Черкесск дей ягъэувыну. Фэеплъ ӏуэхугъуэм къекӏуэлӏахэм фӏыщӏэ хуащӏащ Урысейм и пощтым и Къэрэшей-Шэрджэс къудамэм и унафэщӏ Лайпанов Ахъмэт. Фэеплъ зэхыхьэр егъэкӏуэкӏынымкӏэ, лӏыхъужьым и цӏэр мыкӏуэдыжын щӏыным теухуа зэӏущӏэ егъэкӏуэкӏынымкӏэ щӏэгъэкъуэн зэрыхъуам папщӏэ, цӏыху къызэхуэсахэм фӏыщӏэ мыухыж хуащӏащ Зэмахъшэрий и дэлъхум ипхъу Унэж Фатими, Зэмахъшэрий и шыпхъуитӏ Санятрэ Мариетри. Куэд ӏей и нэгум щӏэкӏа ди дэлъхум. Зауэми хэта, зауэм къикӏыжри лэжьэну щӏидзыжа, псоми ядэӏэпыкъуа. Дэри псоми къыддэӏэпыкъуа. Зы цӏыху пари къигъэнакъым абы къыдэмыӏэпыкъуу. Псоми ядэӏэпыкъуа. Хэт къыхуэзами, хэт елъэӏуами, псоми ягу ялъита. Сыхуэарэзыщ сэ си дэлъхум къытхуищӏауэ хъуам щхьэкӏэ псомкӏи защищать дищӏащ щыгъуи. Лӏыхъужьыгъэ гъуэгуанэ зауэм щыгъуи зауэ нэужь лъэхъэнэ гугъухэми къыкӏуэцӏрыкӏа боевой орден медалхэмрэ я кавалер Къардэн Зэмахъшэрий и цӏэр Къэрэшей-Шэрджэсым и иджырей тхыдэм дахэкӏэ хуэфэщэ дыдэу хэува, къэрал политикэ ӏуэхущӏэ адыгэлӏ гъуэзэджэм и фэеплъыр кӏыхь щӏыным нобэрей ӏуэхугъуэри куэдкӏэ щхьэпэнущ. Къардэн Заремэ, Халкечев Ахъмэт, Бостанов Алий сымэ, Къэрэшей-Шэрджэсым и къэхъукъащӏэхэр. Щыӏэщ иджыри ди къуажэхэм дэт цӏыху ӏэзапӏэхэм я теплъэхэр зэрызэщӏэузэдам арэзы укъэзымыщӏхэр. Абыхэм ящыщ зыщ Бэвыкъуэ къуажэм дэт ФАП жыхуаӏэр. Абдеж дохутыр щызэбгъэплъыну е уи плъыржьэрагъыр къебгъэпщынумэ, щӏыӏэ къыщоуэкӏынкӏэ шынагъуэ щыӏэт. Лэжьакӏуэхэри къахуэкӏуэхэри хуабагъэм арэзы къищӏыртэкъым. Ауэ мазэ ныкъуэ мэхъури мыбдеж щаублащ унэжь цӏыкӏум и зэгъэзэхуэжыныгъэр. Нобэ ӏэзапӏэм и пщӏантӏэм зыхыбощӏэр ухуакӏуэхэм я ӏэуэлъауэ макъыр икӏи шэч зыхэмылъыр аращи, ар гунэс ӏуэхугъуэщ. Лъэныкъуэкӏэ блэкӏхэр къаплъэу ялъагъур зы ӏуэхущ, ауэ Хьэбэз куейм и дохутыр нэхъыщхьэ Мэкъуауэ Амин дыщыкӏуа махуэм абдеж дыщыӏущӏати, абы и гурылъыр зыщ, мыбдежым ӏуэху мыкӏуэмытагъэр къезэгъынукъым, жыхуиӏэщ. Бэвыкъуэ къуажэм и фельдшерско-акушерский пунктыр. Программэ модернизация здравоохранения Карачаево-Черкесием ипкъ иткӏэ капитальный ремонтыр щӏадзащ. И щхьэри яхъуэжынущ, и кӏуэцӏри ремонт ящӏынущ. Мы Бэвыкъуэм илъэс бжыгъэ хъуауэ мы ремонтым дыхуэныкъуэрэ дыкӏуэт. Ауэ къапщтэу щытмэ, къэралми хузэфӏэмыкӏыурэ, пэмылъэщурэ мылъкукӏэ. Урысей къэралым ди президент Владимир Владимирович Путин и пщэ къыдилъхьа Минздрав Россиеми, субъектым я нэхъыщхьэ исполнительной властим и нэхъыщхьэхэми дахэ цӏыкӏуу цӏыхум и гъунэгъуу щыӏэ медицинскэ учреждениехэр зэгъэзэхуэжын хуейуэ. Щымыӏэрэ щӏэрыщӏэу щӏын хуейуэ. Вот абы ипкъ иткӏэ нобэ мы дыздэщыт ФАП-р ремонтым хэхуа, мы гъэм илъэсыр и кӏэ нэгъунэ ремонтыр яухыу дахэ цӏыкӏуу фельдшер, медработник лажьэхэр дахэ цӏыкӏуу къэкӏуэжу къабзэлъабзэу дяпэгъэ лэжьыгъэр падзэжыну апхуэдэу программэр щытщи, зэрыфлъагъущ, щӏалэ елэжьхэри хуабжьу я гур къихауэ бгъуэрдыхьащи, дыщыгугъын илъэсым и кӏэ нэгъунэ ФАП-р сдавать дыщӏыну. Хьэбэз районым и еджапӏэхэм сентябрым и зым ехъулӏэу екӏуэлӏэжащ еджакӏуэ 500 200, сабий ӏыгъыпӏэхэм 100200. 1191, 1192 еджэгъуэ илъэсыщӏэр щыщӏидзэжа мы махуэхэм ирихьэлӏэу цӏыхухэм щӏэныгъэ егъэгъуэтынымкӏэ Хьэбэз район администрацэм и унафэщӏу трагъэхьащ Хьэбэз лицейм и директору илъэс бжыгъэкӏэ лэжьа Сидакъ Жаннэ Алик и пхъур. Нобэ щӏэныгъэр япэ итын хуей. Щӏэныгъэ уиӏэмэ, нобэ цӏыхубэм де ар къыщыгъэлъэгъуауэ, абы еджапӏэхэр нобэ зыхуэунэтӏауэ щытын хуейр цӏыху къыхэщӏыкӏыныра абыхэм. Воспитательная программэ жыхуиӏэм де ахэри къыщыгъэлъэгъуауэ, школхэм де нэхъ убгъуауэ, еджапӏэхэм нэхъ убгъуауэ а ӏуэхугъуэри щытын хуейщи, мис дэ дызэреплъымкӏэ, сэ сызэреплъымкӏэ, ар еджапӏэхэм де унафэщӏхэм, унафэщӏхэмрэ абы я къуэдзэхэмрэ хуабжьу зэгъэзэхуауэ ар лэжьыгъэр зэпкърыхын хуейуэ къызолъытэ. Еджэныгъэр сыт щыгъуи гъэсэныгъэм пыщӏауэ зэрыщытыр мис ди адэкӏэ уӏэбэжмэ ижь зэманхэр къызощтэжри, советское время дэ еджапӏэхэм дыщӏэсу дэ дыщеджахэр къызощтэжри, ахэр сыт щыгъуикӏи зы пкъыгъуэу къакӏуэу щыта. Иджыри ахуэдэу нэгъэсауэ а лэжьыгъэм делэжьмэ, сэ сызэрегупсысымкӏэ, еджапӏэм и къалэныр дгъэзэщӏэфынущ. Зэрыщытын хуейр ара еджакӏуэр нобэ тӏысмэ, ЕГЭ жыпӏэми основной государственный экзамен ебгъуанэ классыр къиуха нэужькӏэрэ, сабийр тӏысу, сабийм ищӏэнур, итхыныр къыгурыӏуэжу ахуэдэу еджапӏэхэм щыдгъэсэн хуей. Сэ нобэ си къалэнщ сэ си япэкӏэ лэжьахэми ахэр къащтэу сыт щыгъуикӏи япэ ирагъэщауэ сыт щыгъуикӏи жызоӏэ сэ. Сэри абы адэкӏэ пысщэну сыхуей, а еджэныгъэм нэхъ пкъы зэрыщӏэтын хуейр, ар еджапӏэхэм тыншу, нэгъэсауэ гъэувын хуей. Егъэджакӏуэхэм зи лэжьыгъэ нэгъэсауэ зыгъэпсыфым абы а сабийри къыхищӏыкӏауэ еджапӏэхэм деи щыдиӏэхэщ, еджапӏэхэми хуабжьу йолэжьхэ пэщӏэдзэ классхэм сыт щыгъуикӏи цӏыхухэри адэ-анэхэри хуэарэзыуэ. Адэкӏэ егъэджакӏуэфӏ куэд еджапӏэхэм де я цӏэр къипӏуэ хъуну нобэ ахуэдэу и зэман дитщ, сыту жыпӏэмэ сэ сыхуейтэкъым жысӏэну адрей еджапӏэхэм де Хьэбэз районым де Жьакуэ де къыщыщӏэдзауэ Инжыджышхуэ унэсыжмэ, нобэ ди Хьэбэз районым адыгэ къуажэу ису хъуам къапщтэмэ нэгъэсауэ ар зэрекӏуэкӏыр еджапӏэхэм укӏуэмэ щыболъагъур. Цӏыхухэм щӏэныгъэ ягъэгъуэтынымкӏэ къэралым игъэнаӏуа проектхэм япкъ иту еджапӏэхэр егъэджэныгъэм къыщагъэсэбэп техникэ нэгъуэщӏ нэӏурыт ӏэмалхэмкӏэ къызэрагъэпэщыр щӏэгъэхуэбжьауэ йокӏуэкӏ. Ар щынэрылъагъущ «Точка роста» фӏэщыгъэцӏэ зиӏэ купсэхэм я деж. Апхуэдэ классхэр тхьэмахуэ кӏуам щӏэуэ къыщызэӏуахащ Алибэрдыкъуэ, Куэшхьэблэ еджапӏэхэм я дежи. «Точка роста»м биологиекӏэ, химиекӏэ, физикэкӏэ здрагъэджэну пэш щӏэрыпсхэр къыщызэӏуахащ Хьэбэз дэт курыт еджапӏэм и дежи. Ди корреспондент Къардэн Заремэ къыпещэр адэкӏэ. Бжьыхьэ махуэ дыгъафӏэм щыгуфӏыкӏ цӏыкӏухэр пщӏантӏэм дэзщ, ахэм ящӏэр махуэщӏ дахэм нэхъыжьхэр зэрыпэплъэр. Зэманыр носри гуфӏэгъуэ линейкэ мэув районым и къулыкъущӏэхэмрэ егъэджакӏуэхэмрэ. Лентӏ плъыжьыр зэпыупщӏыну еджапӏэм и директорым хуегъэфащэр район администрацэм и унафэщӏхэм. Центр «Точка роста» къызэӏудох. Ар хуэгъэзащ естественно-научнэ, технологическэ хуэгъэзэныгъэм иӏэу. Абы хохьэ къызэӏутхыну кабинет химия, физика, биология. Абы щӏэт пхъэу хъуар кърашэлӏауэ нобэкӏэ ди егъэджакӏуэхэм занятиехэр щӏадзауэ ирагъэкӏуэкӏыр. Сабийхэм хуабжьу ирогуфӏэ, ягу ирохь. Дэ абы купщӏэ хэлъу долъагъу, сыт щхьэкӏэ жыпӏэмэ, нобэ абы щӏэныгъэ ягъуэтыра, адэкӏэ къызэрагъэсэбэпынри, я щӏэныгъэри, я гъащӏэ гъуэгури къызэрыхахыныр. Адэкӏэ хьэщӏэхэмрэ егъэджакӏуэхэмрэ зыщаплъыхь иджырей ӏэмалхэмкӏэ зэтегъэпсыхьа купсэм хиубыдэ пэшхэм. РАНО-м и унафэщӏ Сидакъ Жаннэ йохъуэхъу мы псори зыхуагъэхьэзыра егъэджакӏуэхэмрэ еджакӏуэхэм икӏи къыжеӏэр химиемкӏэ, биологиемкӏэ, физикэмкӏэ темэхэр зрагъэщӏэнымкӏэ мыхэр щӏэгъэкъуэн лъэщ зэрыхъунур, ӏуэхугъуэм лъэныкъуэкӏэ щыту еплъа нэхъыжьхэри еджэнми прибор гъэщӏэгъуэнхэмкӏэ ӏэбэнми дихьэхащ. Нобэ мы слъэгъуахэр слъэгъуа нэужь, сыкъакӏуэу сабийхэм я гъусэу тӏэкӏуи садэлэжьамэ сфӏэфӏт, сэри цӏапӏэу си гуапэ хъуа мыпхуэдэ оборудованиехэр ди школым зэрыдиӏэ зэрыхъуари. Алыхьым жиӏэмэ, тӏэкӏуи сыкърекӏуэкӏыну, сыкърагъэблагъэмэ, сабийхэм ящӏэми сэри садэӏэпыкъуу, тӏэкӏуи сфӏэинтереснэ хъуащи, Алыхьым жиӏэмэ, тӏэкӏу сабийхэм садэлажьэу сыкърекӏуэкӏыну жызоӏэ. Мыпхуэдэ купсэ хэхахэм щылэжьэну егъэджакӏуэхэри иджырей ӏуэху зехьэкӏэм хурагъэджащ. Ауэ сытми биологиер быджрэ, е физикэр ауэ быджрэ, е химие ауэ сытми быджрэ плъагъуу доскам дей къытридзу, проекторкӏэ къытрагъадзэу, опытхэр ящӏу быщӏрэ, сыт хуэдэ нэхъ гъэщӏэгъуэныр? Конечно, опыт быщӏмэ нэхъ гъэщӏэгъуэнщи, ӏэджэкӏи яфӏэгъэщӏэгъуэн, яхуей А предметхэр яджыну, а ящӏэхэр нэхъ нэхъыбэу ящӏэну хуейуэ мэхъухэр. Егъэджакӏуэхэр мы центр Точка роста жыхуиӏэр къызэӏудмых щӏыкӏэ псори драгъэджа, абы дыхуагъэхьэзыра. Предмет зэхуэмыдэхэмкӏэ ягъэувыну опытхэм я деж куэду къыщагъэсэбэп ӏэмэпсымэ зэхуэмыдэхэр, приборхэр. Ахэмкӏэ лэжьэным сабийр дегъэхьэхыным, наукэм адэкӏэ пыщӏауэ еджэныгъэр пищэнымкӏэ мыпхуэдэ иджырей ӏэмалхэр хуабжьу сэбэп хъунущ. Куэд щӏапӏэрэ къызгурымыӏуэу щытат езы предметыр, ауэ тӏэкӏу текӏри, а дыщӏэным иужькӏэ нэхъ къызгурыӏуэн щӏэздза, нэхъ сигу ирихьын щӏидза. Дыжьын къызэрыбгъуэтын опытращ нэхъ сигу ирихьар. Районым ит къуажэхэм еджакӏуэ нэхъыбэ дыдэ зыщӏэсхэм ящыщщ Хьэбэз курыт еджапӏэр. Абы къыхэкӏыуи мыбы къыщызэӏуахащ научнэ купсэм пыщӏауэ пэшищ. Аращи, шэч хэмылъу еджакӏуэхэм зыщӏэгъэкъуэнымкӏэ къэрал программэ къекӏуэкӏхэр егъэджэныгъэм и фӏагъыр дэгъэкӏуеинымкӏэ щхьэпэну ӏуэху инщ. Къардэн Заремэ, Даур Фатимэ, Бердиев Расул, Къэрэшей-Шэрджэсым и къэхъукъащӏэхэр. Адыгэ Республикэм щыӏэ Урысей географие зэгухьэныгъэм и мурадщ къэкӏыгъэхэм я генофондыр хъумэнымкӏэ Урысейпсо институтым гуэту адыгэ кхъужьей лӏэужьыгъуэ къэс паспорт хуагъэхьэзырыну. Абы и фӏыгъэкӏэ кхъужьейхэр щэнхабзэмрэ щӏыуэпсымрэ я хъугъуэфӏыгъуэхэр храгъэбжэн я гугъэщ. Жыгхэм я хъуреягъкӏэ бжыхь ягъэувынущ, зыгуэркӏэ мы щӏыпӏэм ухуэныгъэ ӏуэху къыщрахьэжьэмэ, ахэр ираупщӏыкӏыну хуитыныгъэ яӏэнукъым. Языныкъуэ кхъужьейхэм я ныбжьыр илъэсищэрэ щэныкъуэрэ илъэс щитӏым ноблагъэ. Ныбжьышхуэ зэраӏэм щхьэкӏэ къэмынэу пхъэщхьэмыщхьэ къапокӏэ, дэтхэнэ зыми дяпэ итахэм дагъэкӏауэ щыта къудамэхэм я лъэужь тыболъагъукӏ. Иджы щӏэныгъэлӏхэм адыгэ кхъужьейуэ хэкужьым къинар къапщытэу, ахэр зэрызэщхьэщыкӏ и лъэныкъуэкӏэ зэхагъэкӏыу дэфтэрхэм иратхэн я мурадщ. Дуней псом зэрытщӏэщи, адыгэхэр жыг хадэ гъэкӏынымкӏэ, жыг дэгъэкӏэнымкӏэ хуабжьу ӏэзэу щытахэщ. Ди гуапэ зэрыхъунщ, нобэ ди лъэпкъым а ӏуэхум нэхъ зритыж хъуащ. Апхуэдэ зы жыг хадэм дрихьэлӏащ Черкесск къалэм и деж. Черкесск къалэм дэс Дэбагъуэ Къанщауэ и унагъуэм и деж къыщигъэкӏа жыг хадэм ущыхыхьэкӏэ, псысэхэм къытхуаӏуатэ жэнэт хъыбархэм укъыщыхута къыпщохъу. Гъэмахуэ псом дыгъэ бзийхэр хуиту зытепса жыг ӏэрысэхэм дыщафэу, плъыжьыфэу, щхъуантӏафэу къыхоплъ пхъэщхьэмыщхьэ зэмылӏэужьыгъуэхэр. Пхуэмыгъэщӏэгъуэн плъэкӏкъым, дауэ а къудамэ цӏыкӏухэм къыпыкӏа кхъужь пӏащэхэр, ӏэрамэу пыт мыӏэрысэхэр зэрахуэшэчыр. Ауэ упщӏэ нэхъыщхьэр, апхуэдэ жыг дахащэхэр Къанщауэ дауэ къехъулӏа? Сысабий лъандэрэ ди анэм. Лэжьыгъэ гуэрэ хилъхьэми, джэнш хисэнэми, жэгундэ гуэрэ япхъми, нащэ халъхьэнэми, уэ уи ӏэрыкӏыр фӏы мэхъу. Сабийхэр джэгуу сахэтми сыкъишэжти, сыхуэмейуи си ӏэмыщӏэ уэ пӏыгъауэ хэпсэмэ нэхъыфӏу къэкӏынэ жиӏэурэ сэ гу лъыстэтэкъым, сцӏыхутэкъым арагъэн, ауэ сфӏэфӏщ селэжьыну мыхэм. Дауэрэ семызэшами, дэнэ сыщыхэмэ. Лэжьапӏэ сыщымыӏами, сыкъэкӏуэжмэ, япэ унэм пщӏэмыхьу мыбыкӏэ сыкъокӏуэри зызоплъыхь, махуэм сыпымылъамэ, сыщымыӏамэ. Сфӏэгъэщӏэгъуэн, сфӏэфӏ, сытрегъэу, сезэшами си зэшыр трегъэу. Мыбдеж уи нэм къыӏуихьэр хуабжьу телъыджэщ. Атӏэ, зы жыг ӏэрысэм кхъужьхэри мыӏэрысэхэри кърищӏэхыу къыпокӏэр. Апхуэдэщ нэфӏэгуфӏэ цӏыкӏуу къудамэ баринэу мыбдеж къыщыкӏ зейри. Тхьэмпэ ӏувым ӏэрамэу къыхэщ плъыжь фӏыцӏафэ зэкӏыхь цӏыкӏухэм уи гукъыдэжым зыкърагъэӏэт. Тхьэшхуэм къигъэщӏа дыкъэзыухъуреихь дунейм щхьэж и къалэн иӏэжщи, уи гур абы хуэбгъэушауэ упсэумэ, щӏыуэпсым шэч хэмылъу фӏыгъуэ куэд къыпхуихьынущ, жеӏэр Къанщауэ. Мы жыг лъабжьэхэм мо ӏэбжьыб тӏэкӏу тӏэкӏу-тӏэкӏуурэ тхьэмахуэм деж зэ тызокӏутэри, бзухэр кърешалӏэ, хьэлэмэт дыдэу къокӏуэ. Псы здефэнэри, зыдагъэпскӏынэри, мис моткӏэ зы лоток яхузогъэуври, псыр мыкууэ тӏэкӏу иту хуабэм къегъакӏуэ. Бзухэр загъэпскӏ, хэсщ, яшхын ягъуэтри, бзухэр кърешалӏэ хьэлэмэту ягъэкъабзэ. Апхуэдизрэ ядохимикат текӏэхэри тепкӏэни хуей хъукъым. Хуабжьу дэӏэпыкъуэгъу мэхъухэ. Цӏыхуфӏым сыт хуэдэ ӏуэхури къыдохъу зэрыжаӏэу Къанщауэ сыт химысами бэгъуауэ къохъулӏэр. Абы и жыг хадэм къыпыкӏэ пхъэщхьэмыщхьэхэр и гъунэгъухэми и ӏыхьлыхэми яхурокъу. Апхуэдэу хэти игъэгуфӏэу, езым хуэдэу жыг гъэкӏыным дихьэххэм чэнджэщхэр яриту, ядэгуашэу, цӏыхухэм я дунейр нэхъ гуапэ яхуищӏурэ мэпсэу Дэбагъуэ Къанщауэ. Дэбагъуэ Къанщауэ жыг хадэ гъэкӏынымкӏэ и чэнджэщхэмкӏэ къывдэгуэшэнущ гъубж къакӏуэм фхуэдгъэхьэзыра нэтыным и деж. Адэкӏэ феплъ нобэ дунейм и щытыкӏэнум сэ фӏэхъус фызохыж. Фӏыкӏэ. Дунейм и щытыкӏэм кӏэлъыплъхэм хъыбар зэрыдагъащӏэмкӏэ нобэ Къэрэшей-Шэрджэсым пшэхэр техьэ-текӏыу щытынущ. Жьыр къуэкӏыпӏэмкӏэ къыпхихунущ метритху-пщӏы секундым ику. Махуэм градус 93 хуабэу иӏыгъынущ, жэщым градусийкӏэ хуэбэнущ. Хьэбэз и деж нобэ махуэм градус 93 хуабэу иӏыгъынущ, жэщым градус пщыкӏузкӏэ хуэбэнущ. Адыгэ-Хьэблэ махуэм градус 93 хуабэу иӏыгъынущ, жэщым градус пщыкӏущкӏэ хуэбэнущ. Черкесск и деж нобэ пшэхэр техьэ-текӏыу щытынущ, махуэм градус 93 хуабэу иӏыгъынущ, жэщым градус пщыкӏутӏкӏэ хуэбэнущ.